Grande pregunta sobre oclusión. Cuando tenemos cúspides muy grandes, tenemos que pensar que la eminencia articular debe tener una angulación también muy grande, muy aguda. Y muchos pacientes no soportan cúspides muy grandes, pero cuando hay muy lisas cúspides, también paciente con bruxismo parece perder. Entonces debe ser mediana la oclusión. Tienes que recibir cúspides medianas, no muy bajas, no muy altas. Pero siempre que tienes dudas sobre la inclinación de las cúspides, haga una tomografía del cóndilo para ver si la inclinación de la eminencia en este paciente es muy aguda o plana.